A tekɛ wut yɔal i̱ Kui̱ Nyalɛw tekɛ video mi tɔt mi cɛ lat kiɛ tekɛ ruac mi tɔt mi cɛ lat. Bä kulɛ nuŋ nhial walɛ ni wä lat mi tɔt ma wanɛ mɔ. Ar kɔn nuɔrä. Wunä security dan ŋaar security dan kɔn nuɔrä. Wun mi yan i̱ nyuɔr rialikä. Kar kä community dan wun bɛ ti na tam nan cieŋ gua̱a̱r. Ko community dan nyuɔn ni ɛ nuɔr te yɛ kɔn. Kä nuɔr te yɛ kɔn kɛn kɔn. Kɔn kä rɔ̱dan kɔn nuɔr ti pal ni kɛ rɛy dan. Especially gar ti kɔn ti te nhiam, gar ti di̱t ti te nhiam. Ti dee ɣöö da dee lɛl kɛn. Ko kɔn nɛy ti ni tämɛ. Kuanɛ lät kɛ mɛ a lät kɛn. Lakin gar ti dee li te nhiam gar yɛ tam te gar a yo̱o̱ gar. Gar thilɛ security mi kua execute kɛn gar. Wut yal Kui̱ Nyalɛw gar. Ruac nan lätdɛ. Tɛkɛ nɛy ti kuɛ wuɔn tɔ̱tɔ̱ ni ɛn gat dhɔaar puɔ̱nydiɛn pa̱ny. Te ŋäcni ni ciötkiɛn kiɛ ŋäcni ni thuk duëlëkiɛn. Kä wuɔn ni nan lätdɛ. Cä ilut la wä kuɛ wuɔn ni nɛy ti kɔn jɛn pa̱th na kɛn. Ko nɛy ti pa̱th na kɛn te la̱t tɔ̱ te jɛn pa̱th kɛ ji̱ ni ja̱a̱n tɔ̱. Ma kɛ nɛy ti tekɛ mäc kä ca rɔ̱diɛn ŋuɔk kä wä bikɛ nyieny kɛ naath. Thilɛ mɛ der wä lat thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Min lotdɛ ŋän min lotdɛ kiɛ min ŋa̱c ɛn tämɛ. Lotdɛ ni nɛy ti kɔn i̱ tɔ̱ nɛ caap. Ŋu kuën alɛ ji̱ wä luëë gatkun ɔ ko̱mi wi̱i̱ jiɛ ja̱a̱n ɛ wee wä ben ɛ cuarɛ na bɛl. Ma jiɛ ja̱a̱n ɛ ŋäc jɛ wä wen mi wee cop in guäth ɛmɔni ɛn thuk duël ɛ tɔ̱ ni te lat ɛ tɔ̱. Ma ba caap wä nääk kɛn. Ɛ jɛn kuël lɛr wä na bɛl ɛ ko̱mi mi lotdɛ ni ɛ nɛy tɔ̱ni ma nɛy tɔ̱ tekɛ mäc. Ɛŋu mi der wä li ca lat thi̱n kä ca rɔ̱diɛn ŋuɔk ko̱o̱r. Wut mɔnɛ mɛ wut jäŋä. Jɔk dee kɛ tuɔɔk kä jɛ. Min la tuɔɔk kä ja̱ŋ mä lät mä jiɛ, mä lät kä community ja̱a̱nɛ la tuɔɔk diɔ̱k kä jɛ. Kɛl min a wɛl ɛ jɛn ɣöö ba yiɛn. Ja̱ŋ mä nɛn kɛ mä tuɔɔk mä lät mä jiɛ mä bi community ja̱a̱nɛ bɛ lät jiäk. Yɛn kä jɛ. For example, ŋän diɛɛr ŋa̱cnä wut yɛl Bol Mel mëë cɛ ja̱a̱ŋ cɛ kɛ dee da̱a̱k ɛ jɛn ɛ ya yiɛn. Kä ŋa̱cnä ni a Kɔl Kuur. Kä ŋa̱cnä ni wut yɛl ɛ Malɔŋ Awan. Ɛn garɛ diaal i̱ ka̱n a ja̱a̱ŋ dee da̱a̱k kɛn. Malɔŋ Awan yɛn kɛ Kenya ɛn tämɛ. So wanɛ mɛnɛ diɔ̱k tuɔɔk kɛ ja̱ŋ. Ja̱ŋ mä guɛc kɛ yɛ mä dee ja̱ŋ community mä dee rɔ da̱a̱k kɛ jɛ. Kiɛ mi dee na däk kɛnɛ rɛy ja̱a̱nä. Ɛ jɛn wä ba yiɛn. Kiɛ ba wee rɛydiɛn mar wahid ciɛr bi nyɔk jay. Diɔ̱k yɛn ɛ wä ba bɛ rɔ bar mi wee wä kään. Kiɛ rɛw ti̱nɛ bɛ rɔ bar dhɔr mi dɔ̱ŋ. Wä ti̱nɛ thi̱n yɛ mɛ ar bar wi̱i̱ in dee kɔŋ. Kä wi̱i̱ in dee kɔŋ dhaatu nyɔak kɛ gurä cakɛ rɔ̱diɛn guey. Wut yɛl Kui̱ Nyalɛw. Nä science kɛnɛ nyuuthni te kɔn te nyuɔ̱ɔ̱th mëë ca ŋa̱c ɛn ɣöö ram ɛnɛ. Ciɛ ram mi mɔ loyal. Mëëdan mëë ca wee ca päl ŋuɔ̱nɔ. Ɛ ɣëë nɛn ɛ gaŋ ni ɣöö bi na ji̱ nyieny. Kuɛl guiy yɛn Lɔw kärɔ̱dun. Ko̱r mi yɛ nyieny ma diaar a ŋa̱c ɣöö diaar a handle i̱di. Lakin ɛ bia nyieny kɛɛl ɛ ram mi dɔ̱ŋ. Ma thilɛ lel. Ŋuan ɣöö ka̱n mi yɛ gua̱c yɛn kärɔ̱dun. Nɛy rɔ tɔt tɔ diaar kɛ tiam. Cɛ dee yɛ nɛy rɔ ŋuan te tɔ̱ ni gat dhɔaar mi dɔ̱ŋ kiɛ tɔ̱ ni gat mään te kɔ̱ŋ te dee ben dee bi nyieny kɛɛl yɛ. Ciɛ tamɛ a nuŋ ni ja̱ŋ ɛ Kui̱ Nyalɛw. Kä nɛn la dee jɛ kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ɛn ɣöö kuan nuŋ ni example. Ku ciɛ Lɔw kɛ rɔ̱a̱n in tuɔɔk thi̱n. Cɛ tuɔɔk kä Bentiu, kä cɛ tuɔɔk kä Jikäny, kä cɛ tuɔɔk kä Pangak. So wut yɛl Kui̱ Nyalɛw ka̱n nɛɛkɛ ti tɔt dee ɣɔɔr kɛn tɔ. Dee ŋuan jɛn ka̱n kä ɣöö dee kɛ tiam Lɔw kiɛ dee kɛ tiam ji̱ Akobo diaal. Then ɣöö bi nɛy ti ŋuan ti tɔ̱ ni gat mään ti kɔ̱ŋ bikɛ ben. A tämɛ kuɛl guiy nɛy ti ŋuan ti cuɔth raar tɔ rɛy Akobo tɔ te i̱ jiɛn tɔ. Gat ti tɔ̱ ni wä män nɛy ti di̱t. Te bi wä li̱w kɛ buɔth tɔ. Kä ba na juey. Kä ba cam a thɔɔl. Ɛ yiɛ wei ma dee li̱w raan bɛ li̱w kɛ jɛ. Ɛŋa diɛn dee gɔaa ni jɛn ɛ ka̱n. Kä ɣöö nɛnɛ bia ga̱a̱c yɛn kärɔ̱dun bia rialikä nyɔ. Kiɛ bia gar mɔ bia yiɛn. Guiy dee gɔaa ni yiɛn dee ka̱n. Kɛ ɣöö yiɛn dee ci nɛy ti ŋuan. Te cä tɔ̱tɔ̱ ci jiɛn kä Akobo tɔ ci dee jiɛn walɛ. Lakin a ɣöö kärɛ nɛn nɛ kɛ nɔ. Gaar ti̱ti̱ ni wuni cieŋ gua̱a̱r yɛn Nuäär mi yan kɛ nyɔk gui̱i̱ni gaar bɛ jiääk kɔn gaar.